¿Qué tal? Estamos en la zona cero de la reconstrucción de la línea 12 del metro al sur de la Ciudad de México, ahora que se conmemora un año de la tragedia donde 26 personas perdieron la vida y 99 quedaron heridas. Estamos entre la estación Olivos, donde fue el accidente y podemos ver cruces para conmemorar a las víctimas mortales, y la estación Tezonco. Nos encontramos en medio de la avenida Tláhuac, donde es verdaderamente un caos vial, donde el Metrobús alterno que puso la Ciudad de México, el gobierno de la Ciudad de México, pues viene a vuelta de rueda, ya que tanto pipas como camiones como carros invaden la vía exclusiva para este Metrobús alterno. Entonces vamos a escuchar a algunas de estas víctimas colaterales que antes podían trasladarse con menor tiempo a través de la línea dorada hacia Tláhuac y ahora hacen más tiempo, y si bien es el servicio gratuito en el Metrobús, pues vamos a escuchar sus pareceres al respecto de cómo son víctimas colaterales de la tragedia que ya se conmemora un año. Tengo que estar viniendo seguido de este lado, entonces sí, aparte de que nos hacen cruzar la avenida. Entonces sí estaría bien que volvieran a activar otra vez el metro, porque sí está muy difícil. Tenemos que estar tomando otro trayecto, otro transporte, y se nos hace más largo el trayecto del camino. Y en cuanto al el gasto, pues prácticamente es lo mismo, pero es más difícil lo que es el transporte público que en metro, que es más directo. En el transporte tienes que hacer muchas paradas, no se apuran. ¿también has hecho hasta media hora esperando? No, se hace hasta más, porque de aquí, si tomas alguno de estos camiones, unos trayectos, o sea, saliendo a la avenida ya te echaste como media hora, 40 minutos. Sea la hora que sea. A la hora que sea. ¿Qué tal? Estamos con el profesor Franco, él es de Zapotitlán, un poco más adelante hacia Tláhuac. Nos dice que también es uno de los usuarios afectados de la línea 12. Cuéntenos cómo le ha afectado la ausencia de la línea 12. Bastante, señorita, porque lo que normalmente hacía yo de Zapotitlán a, vamos a decir, a Tlalpan, era no más de 25 minutos, 20-25 minutos. Ahora, para cruzar lo que es aquí Tezonco, para llegar a la calle 11 o la calle Lomas Estrella, se hace uno fácilmente en algunos horarios más de 1 hora y media, nada más en ese tramo. Si tratan de repararlo otra vez, posiblemente vayamos a caer en el mismo error. ¿Por qué? Porque ya el problema que tiene la línea ya no es coyuntural, sino es estructural. Esto aparentemente directamente no nos ha afectado en cuanto al económico, pero sí definitivamente nos ha afectado. ¿Por qué? Porque sencillamente ya lo que tenía uno de horario de trabajo de 8 a 10 horas al día, fácilmente se pueden convertir, hablando en números, pueden ser 12, 14 o 15 horas al día, ¿sí? Y eso obviamente merma no solamente la cuestión económica, sino la cuestión de salud, que es lo más importante. Pues, acabamos de escuchar a las víctimas colaterales de la tragedia de la línea 12 del metro en la Ciudad de México, sobre todo las que tenían como alternativa esta línea para trasladarse hacia Tláhuac y ahora hacen más tiempo y les estresa el tráfico que se genera en esta avenida muy estrecha que es la avenida Tláhuac. Nosotros ahora nos encontramos en el memorial de estas 26 víctimas de la tragedia de la línea 12 y recordarles que el abogado de las familias anunció hace unos días que decidieron llegar a un acuerdo con la constructora Carso, propiedad del magnate Carlos Slim, para ser indemnizados y ya no llegar a demás demandas. Desde al lado de las puertas del metro Olivos de la línea 12 también podemos ver mensajes de parte de las 26 víctimas de esta tragedia, donde se describe quiénes eran y se recuerda que la corrupción mata, porque recordemos que los peritajes que se hicieron a esta línea concluyeron que por las prisas se colocaron más mal los pernos y sucedió el accidente.
que hoy conmemoramos un año en este 3 de mayo.